bore da. Croeso i'r pedwar yma. Ag i'r panel. Ydych chi siarad Cymraeg? Iawn, os mae'n offer gael. These translation. Sorry, dydw i ddim yn siarad Cymraeg. Ddim siarad Cymraeg. Wel, croeso bore yma i Greg Maes. Bwriad i bore yma cael trafodaeth efo'n panel ni ynglyn â'r ardaloedd o harddwch materion eithriadol a testun sydd yn dirweddau ar gyfer y dynodiad ar gyfer yr ugeinfed ganrif ar ugain. So, John Hopkins sydd wedi gyffredwyr ar Gymdeithas Genedlaethol amdano sy'n eithriadol sy'n eithriadol sydd yn gweithredu ar draws Lloegr, Cymru a Gogledd Iwerddon. Fel gymdeithas yn un ffordd yn llais ar gyfer o'r ardaloedd yna ar draws y Swyddfa a gofaint am ddau ychwanegol yn cael ei adio yn ystyried dau diwedd fach i adio at y teulu. Dyn ni trafod bore yma mewn panel yn ymwneud â'r pa siap mae'r dynodiad a'r diweddau mewn 7 mlynedd ers y ddeddf ar y waith ag Mae'n ogystal â'r dynodiadau sydd yn barod yn gyrchoedd gael mwy o ardaloedd wedi mewn felly awydd o fewn cymdeithas fel mwy o dynodiadau yma so mae'n dylai ni creu syniad a mwy as yma'n sori mae'n gwybod gallu clywed gyda ni ie mae'r maic yma sori so mae jyst y cyfle i ni ystyried ydy pa siap mae'r dynodiadau ydy o'n ffit ar gyfer yr ugeinfed ganrif ar ugain a beth yw'r heriau yma'n wynebu. So, os I just troi at yn panel, a fe na i gofyn i'r panel gyflwyno chydig bach yn y gwaith nhw, a wneud hynna roi dipyn o blas ni gobeithio ar hanes y dynodiad yn ogystal â y math o waith sy'n mynd ymlaen o i mewn nhw a'r partneriaethau sydd yna a sut maen nhw'n gweithio hefo'r parciau cenedlaethol. So, mae gychwyn y pen pella sy'n yna'n iawn efo hynna. Bore da, enma stori dwi. Mae rei am darllen o bapur dwi'n ei arfer efo siarad yn gyhoeddus o'n dyma ni. Dwi'n nawr gwrs fewn i swydd newydd fel arweinydd strategol i tirweddau Cymru ar y pynciau adfer natur a chadw carbon. Ac felly dwi'n edrych ar ffyrdd o reoli tir yn bennaf.
Mae tirweddau Cymru yn cynnwys y 3 parc cenedlaethol, lle Eryri, Damau ac Arfordir Penfro, a 5 ardal o harddwch naturiol eithriadol, felly Llŷn, Fôn, Brynau Clwyd, Dyffryn Gwyn, a Hynaflu y ddwy'r lawr yn y de. I gyd efo'i gilydd, mae'r tirweddau cynrychioli tua 24% o'r wlad, felly maent yn lle amlwg i dalu sylw wrth sôn am reoli tir. Dwi'n un o 3 arweinydd strategol gafod i benodi i gynhyrchu cynlluniau ar gyfer yr 8 tirwedd ar dyrchau gwahanol, a cydweithio ag ardaloedd eraill fel hyn yn ymateb positif i'r heriau natur a hinsawdd, gan ei fod yn heriau mor anferthol, fydd angen ymateb eang o'i wahanol sectorau. Felly, be ddenodd fi at y swydd yma ac be o'n i'n gwneud o'r blaen? Wel, cyn y swydd yma roedd yn gweithio fel asiant tir i staff prifet yn Hwngari Cymru. Oedd hyn yn golygu edrych ar ôl cymysgedd asedau gan cynnwys ffermydd, tipori, thema preswyl, prosiectau hynny gwyrdd a hefyd ambell i ased masnachol. Yn swydd hynod hwyr, mi oedd gennau mwy o ddiddordeb yn yr agweddaeth fel tir na rheoliad o amddiffyn ac oes ysbryd yna hefyd. I geisio helpu ffermydd datblygu werth gwydnwch yn ystyr adnoddau naturiol a hefyd yn ariannol. Ac os ydym ni'n sôn am datblygu tirweddau yn edrych Cymraeg, natur ac yn y blaen, yna'r sector amaeth yw'r prif sector i cydweithio â hwyr. Cyn i mi fynd yn asiant tir, gweithiais am tua 8 mlynedd i Parc Eryri yn yr adran amaeth i gwybod, ac yna i gyllunau glasgur uwch yn ymweld â ffermydd yn reoli i ddechrau cysylltiadau rheolaeth tir. Ac nad ydw wedi cael ymagu ar fferm, mae'r rhan fwyaf yn heulu ffermio ar amhwner ei hefyd, a gafod rhan i magu ar fferm awr yn y de, lle ges i magu diddordeb sydd yn chi yn y byd amaeth. A hefyd, dwi'n teimlo bod mynchus Gwlad Llyn, ysgol gynradd wedi iawn o fel wedi cael pryn o ddylanwad arna i. Yno ges i ddysgu am hanes yr ardal yn tirwedd yn ei phobl a cyfle mynychu ystafodau gweithgareddau eraill i gwmpas y Llawdrydau a throi blas a diwylliant Cymreig wrth gwrs. Felly dyma'r sbardun diddordeb oes ar sut mae'n tirwedd a'i chyfraith naturiol, gynnig y cyfleon a hefyd yn creu anawsterau yn bobl sydd yn byw yno. Diwydiant sydd wedi hefyd yr iaith ceir i ddefnyddio i ddisgrifio'r bywydau tyglyn sy'n cael ei greu, a'r cymeriadau a'r diwydiant sy'n wrth datblygu i greu beth yn digwydd. Anodd weithiau i ddisgrifio cymysgu clywed. Anodd weithiau i ddisgrifio beth mae rhywun yn olygu wrth siarad am tirweddau arbennig. Dwi'n deimlad ydy o i fi felly, rhywbeth dwi'n ceisio ei warchod yn rhywbeth yn swydd. Wrth i ni geisio ymateb i'r heriau anferth sydd o blaenau, ond rhywbeth hefyd sy'n cryfder. Ffordd arall o disgrifio'r tirweddau ydy drwy adnabod ac amlygu'r rhinweddau arbennig. Mae'r banner yma'n sôn amdanynt. Rhywbeth mae'r awdurdodau sy'n rheoli'r tirweddau yma yn gorfod adrodd arnynt. Felly, efo'n swydd y 2 prif feithiant yn waith i, llyfr bach opsiynau. Bydd wedi ei baratoi ar gyfer rheolwyr tir, rheolwyr prosiectau a hefyd busodwyr preifat. Bydd yr opsiynau yn adfer natur a rheoli mwy o'n tygwydyr yn well wrth amlygu'r effaith maent yn debygol o gael yn lleol. Yn ail, bydd strategaeth a lliogi. Dogfen fydd yn amlygu beth i Llywodraeth Cymru, y tirweddau a rhan ddeiliaid eraill gwneud yn bwyso'r opsiynau yma, a hefyd egluro sut y mae'r tirweddau mewn sefyllfa dda i gwneud gwahaniaeth sylweddol, tasau nhw'n cael digon ag gefnogaeth. Felly, gobeithio bydd cymunedau lleol, tirweddau Cymru, a hefyd y blaned yn elwa o'r math yma o cydweithio. Diolch fawr yma. Braf clywed fanna am y berthynas sy'n ei rhwng cymdeithasau lleol a'i tirwedd ei hunain. Mewn un ffordd dyna, beth mae'r dynodiad yn dathlu mewn un ffordd. Mae rhai bobl yn gweld hwn fel dynodiad sydd yn cael ei osod ar y gymuned, bod o'n dod yn lein ar fawr gen Llywodraeth. Ond mae'n braf clywed bod o'n mewn un ffordd yn dathliad o'r berthynas hanesyddol a cyfoes sydd yn rhwng cymdeithas defnydd tir a'r tirwedd ei hun. Diolch yn fawr. Keith,
Bore da, da chi'n clywed fi? Iawn, oce. So, bore da, Keith Davies ydw i. Fi di prif gynghorydd Cyfoeth Naturiol Cymru ar ddynodiadau tirwedd. Cyfoeth Naturiol Cymru ydi cynghorydd statudol Llywodraeth Cymru ar dirwedda ac ar dirwedda Gymru. Fi gen i hefyd gyfrifol am y cyngor i'r paced cenedlaethol a'r ardaloedd harddwch naturiol yma yn Nghymru. Cyfoeth Naturiol Cymru yn gorff sydd yn 10 oed bellach. Mae o'n gorff sydd yn cwmpasu sawl agwedd o sydd da ni'n ymwneud â defnydd a rheoli tir. Da ni'n cynghori ar bolisi, da ni'n paratoi tystiolaeth, da ni'n rheoli stad llywodraeth ac hefyd da ni'n reoliddiwr yn sawl maes. O safbwynt tirwedd, mi da ni wedi tyfeddu deddfwriaeth oedd berthnasol i Cyngor Cefn Gwlad Cymru gynt. Tran Cyngor Cefn Gwlad Cymru, mae'n ni'n rhan o'r tîm ar y gychwyn y broses o ystyried sut yma yng Nghymru da ni angen trafod a deall tirwedd. Fel mae'n dweud, mae'n derm sydd yn anodd i roi drosodd i gymunedau, i tirfeddianwyr. Ac dros y blynyddoedd, da ni wedi meithrin ffordd edrych ar y tirwedd sydd yn ceisio adlewyrchu beth da ni yma yng Nghymru yn nabod fel dro cynefin, bod mae o fwy na beth ydych chi weld yn ymwneud â hanes, diwylliant, iaith, a sut mae bobl yn ymwneud gyda'i hardalwyr. Mae gennym ni sawl ddogfen sydd yn ceisio nodi sut mae hynna gallu dylanwadu ar benderfyniadau. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru hefyd yn gynghorydd statudol i Llywodraeth Cymru ar ddynodiadau tirwedd. Ac yn y sgôl presennol, mi ydyn ni gweithredu ar un o Blaenoriaethau Llywodraeth Cymru, sef i edrych ar dynodi parc cenedlaethol newydd yn Nghymru, yn Gogledd Dwyrain Cymru, yn seledig ar ardal harddwch naturiol Bennach Llwyd a Dyffryn Dyfrdwy. Da ni yn debygol yn y Hydref yn mynd i gychwyn trafodaeth cyhoeddus gyda gymunedau a bydd alwyr. Rheswm dwi yn bennaf dwi'n ymwneud â'r swydd yma ydy mi o'n i yn gyfrifol am ymestyn yr ffin rhagol o harddwch naturiol wreiddiol i gynnwys Dyffryn Dyfrdwy yn ogystal â Brynaich Llwyd yn 10 mlynedd yn ôl. Felly dwi'n un o'r ddau sydd yn gwybod sut mae'r broses dynodi yn gweithio, ac mi fydd hwnna fath bydd yn esblygu dros y 2 blynedd nesaf. Dau beth arall o'n eisiau chynegu oedd dod yn ôl at y heriau. Mae gennym ni yma yng Nghymru ddeddfwriaeth sy'n benodol i Gymru sydd yn amlwg ni edrych ar nodau naturiol yn ffordd wahanol i ran a eraill o Prydain. Mae deddf llesiant a deddf amgylchedd yn golygu bod ni'n edrych ar yr amgylchedd o ran nid yn unig gwerth yr amgylchedd nhw'n hun, ond sut mae'r amgylchedd yn helpu cynnal llesiant, economaidd gymdeithasol a diwylliannol. Ac fel rhan o'r broses dynodi ac yn gweithio newid, mi fyddwn ni geisio adlewyrchu hynny yn yr broses. Yn yr ail gyd-destun ydy y heriau newid hinsawdd, y heriau ar gyfer natur, ac sut ydyn ni mynd i'r afal â hynny mewn ffordd sydd yn galluogi natur i fod yn hygyrch, ond hefyd sicrhau bod cymunedau yn gallu ffynnu yn hynaladwy. A dwi'n meddwl yr her i tirwedd a dynodiad y tirwedd ydy sut
i ddangos berthnasau gwaith tirwedd a gwaith y dylodiadau tirwedd yn hyd-destun y heriau enfawr yma sydd yn gwynebu ni. Ac o'n i'n just adlwchu ar cerdd Rhys Iorwerth Prifysgol y Gofon ddoe. Ac be oedd o'n amlygu oedd y tensiwn rhwng y gorfrydiau sydd yna i gymunedau pobl ifanc yn enwedig yn gwynebu'r holl heriau yma. Ac sut mae hwnna wedyn yn gwneud nhw'n deilo fel be fedra i wneud yn y beth. So, felly mae yna rôl strategol i dirwedd a ddangos sut gyda tirwedd i sefydliad gwir yn helpu gyda newid hinsawdd ac y gyfrwng natur. Ond hefyd, o ran dynodiadau tirwedd, fel mae Cryniau Clwyd wedi gwneud, roedd enghreifftiau o beth sy'n bosib i wneud o fewn cymunedau fewn tirweddau ac hefyd pethau bach sy'n gallu helpu ddatrys problemau yn ogystal â pethau mawr sydd yn gwynebu. So dyna fras o gynnau i gynnig. Ie, diolch yn fawr Keith. Helpu glywed mai mewn cyfraith Naturiol Cymru sydd yn berchen ar y broses. Mae hwnna'n gyfrifoldeb yn ogystal wedyn gallu bod yn reit heriol yn siŵr os mae'n ambell i gwrthdaro pan mae rhywun yn sôn am dynodiad newydd. Ond hefyd mae'n efo'r ymgyrchoedd efo rai bobl isio bod ag eraill ddim. Ond efallai hefyd fedrwn ni ystyried os ystod amser pa wahaniaeth neu newid o y dynodiad ardal o hanner naturiol eithriadol i fewn y banc wneud yn Gogledd Wyddgrug Cymru yn hyd-destun yr heriau sy'n sôn am. Ac hefyd, erbyn diwedd yr unfed ganrif, sut fydd tirwedd yn edrych, oherwydd mae'r her rwyd hinsawdd a byd natri golygu bosib i'r tirwedd yn amgylchedd yn edrych dipyn gwahanol i beth diwedd. So felly, sut ydyn ni'n gallu cyngori a reoli hynna yn ffordd sy'n gallu hawdd. Ie, efo gofyn hollol wahanol am beth i disgwyliadau ni. Blwyddyn, rwy'n eich chi bach fwy lleol rwan, ti wedi yr unig un o'r panel sydd wedi cael dyfrandio o'r dyfres yn fama, so dwi'n meddwl mae'n reit amlwg lle ti'n dod o, ond chi gyflwyno. Iawn, diolch John i o'r da blwyddyn. John Swigwy yn swyddog argylchhelwch Llŷn i Cyngor Gwynedd. Dwi'n gweithio yn y swydd yma fan ys 20 mlynedd, wedi gweld dipyn o newidiadau dros y blynyddoedd. A mi o hon y swydd newydd yn Cyngor Gwynedd ar y pryd. Cyn hynny o'r gwaith Cyngor Gwynedd o ran cefnflad yr agordir a blynyddoedd. Sefylldig ar waith farbeinio yn benna a gwaith efo'r agordir treftadaeth o mewn dynodiad lleol. I warchod a cynnal yr agordir den Llŷn yn benna. Wedyn ddoth ag gyfrifoldeb newydd ar y cyngor fel cyngor eraill o'n ardal fel Harwch i baratoi cynllunioli ac i fod yn fwy rhagweithiol o ran y tirlun lle oedd wedi cael ei ddynodi. Wedyn, chi o hynny fath wedi datblygu, wedyn eisiau mi hoffi ac yn ond y fi o'n lle i gychwyn y broses yna i baratoi cynllunioli efo herbyn llawer o gyndir ar y pryd, dwi'n meddwl hen job gychwyn ar hwnna. A wedyn oedd maes waith yn eang ar y pryd. Oedd eisiau paratoi'r cynllunioli, mae'n chybio bod ni'n materion cynllunio, oedd hi'n ymwybyddiaeth a trio hyrwyddo rannu, so mae'n llawer o'n ymwybyddiaeth o adnodiad, gymdeithas, chi wedi bod yn gysgwyd ac yn gweithio o hyd blynyddoedd, bod y dynodiad yn Llŷn yn dynol 1957, chydig iawn oedd yn ymwybodol o hynny lle. Wedyn, cyn bach o bob dim oedd yn gwaith ni, a mae wedi bod symud i'r gwir, mae'n oddysgiadau wedi bod llunau. Wedyn, da ni wedi bod yn, fel yn dweud, symud mwy i fod yn ymwybyddiaeth, a dwi wedi dod copi o diolchlothwyr blynyddoedd, mae hwnna'n mynd ys 2 flynedd a 15 gyda'n hyn lle, a rhoi cyn o wybodaeth am y gwaith da ni'n gwneud, sydd yn gwneud efo materion cynllunio fel am yn gyfeirio. Mae'n hefyd bod yn beth yn fewnol yn y cyngor ac yn ei hangach, a fewn sir ac yr ardal a Draws Cymru yn y lleoli, Cyngor Gwynedd ac yn y Llŷn yn fanno lle. Datblygu prosiectau
yn hunan ac ar y cyd efo cyfoeth Naturiol Cymru ac efo Llywodraeth Cymru. Wedyn, yn raddol, y bethau di atgolygu ac yn y blynyddoedd mwyaf diweddar yn cael llawer mwy o gemogaeth gen Llywodraeth Cymru. Dechreuodd hynny drwy'r broses o adolygu yr ardaloedd dynodedig a Cymru John yn y cefndir y fanna cychwyn pethau yn ôl i 2016, dwi'n John. A wedyn, adolygiad yn fanna ac edrach ar lot o materion ac yn trio cael fwy o drafodaeth rhwng yr ardaloedd y harddwch o ddod yn ystod y parcia a parcia llynde. Wedyn yna lot o'r drafodaeth yma yn y broses yna, bod o'n ddefnyddiol felly, ac yn sgil hynna yna newidiadau wedi bod, yna fwy o gydweithio, o ddim yn sôn yma yna, lle ni'n gydweithio, trio cael mwy o gydweithio ar gynta ni fel ardaloedd dynodedig. Mae fwy adnodda wedi bod yn bendant, a mae hynny wedi caniatáu i ni datblygu mwy o brosiectau cyfalfa drwy sylweddol yn yr adl harddwch neu gwneud gwahaniaeth ynde. Er enghraifft, da ni wedi gwneud gwelliannau efo'r cyllid mae i sadeilydd fel toileda traeth yn Morfa Nefyn, Ebyn Nefyn, maes parcio, Machnos, Gerfar Soch, gwelliannau eto o Lwybra, gwelliannau mynediad yn y blaen. Wedyn mae pobl yn dod yn ymwybodol chi o'r nodiad a'r buddiannau yn ymwneud ar o'r wlad. Hefyd yn gweithio prosiectau ar y cyd efo Parc Eryri a Gogledd Harddwch yn ysgol a Byniad Dwyn. Sydd yna traddodiadol grantiau i Llywelyn. Mae'n gweld wedyn y buddiannau ond yn rhan yn hynna trio i natur mewn ffordd. Wedyn o hwnna, dwi'n bethau da ni wedi bod yn neud ar o'r blaen ac yn sicr mae mwy o bwyslais yn genedlaethol ar materion neu hinsawdd adref natur a'r carboneidio a da ni wedi trio dod o hynna mewn i'n gwaith yn prosiectau sydd gynno ni. Da ni wedi gwneud o waith datganfynifio'n hunan efo'r cerbydau, cael pwysau chargio yn y swyddfa'r cyngor ac yn y blaen. Da ni wedi gwneud gwaith adref natur a diwedd Conwy, fater yna fel o'n i'n sôn. Felly mae yna newidiadau a da ni'n trio dwad a gwneud llawer o'r gwlad i ymateb i'r challenge yma, challenge mawr o Keith yn sôn amdano yn fanna felly. Wedyn, dyna'n byr, da ni'n dweud yn felly yna. Mae'n gopio hwn o mae'r gael chi ymwneud daflen bach o fanna, yn yna bethau eraill i weld y pen llun. Diolch yn fawr wedyn, mae beth yn osod allan y fanna yn dangos sut mae y dynodiad wedi datblygu o fod yn fwy na'r llinell ar fab i fod yn rhyw fath o ffordd i roi sylw ar ardal ac ar yr heriau sydd yno ac hefyd i fod yn ymddill o arian cyffig ac yn y blaen i fewn yn gweithio chi'n gwneud pethau. Felly os mae'n troi at Danny rwan, ti'n gwneud efo darn o waith sydd yn cael creu dipyn o sylw ar draws y dynodiadau yng Nghymru ac yn enghraifft o sut mae'r disgrifiadau efallai yn dal i gynyddu a'r potensial sydd yn fewn o dynodiadau. So os mae'n droi y microffon, droi at y ti ar droi y microffon. Helo, ti'n gallu glywed fi? Ie, Dan i dwi'n gweithio fel yswyddog awrdywys am partneriaeth awrdywys Gogledd Cymru. Yswyddog am y Cymraeg hefyd, achos dwi'n dysgwr, so os dwi'n deud rhywbeth anghywir, dwi'n cael ti ddoi. Ond beth gyntaf mae bobl yn gofyn i fi ydy beth i swyddog awrdywys. A da ni yn gwneud lot o gwaith i edrych ar ôl tiroedd yn Gogledd Cymru ac dros Cymru i gyd yn y partneriaeth, ond mae lot o pobl ddim yn meddwl amdano beth sy'n digwydd ar gyda nos. A dwi'n trio helpu pobl cael mwy gwybodaeth a deall mwy amdan yr nos a sut mor pwysig yw yr nos i iechyd a lles pobl, treftadaeth a hanes Cymru ac yr cymunedau i gyd a Pen Llŷn a llefydd arall hefyd. Ond dwi'n gweithio ar ran y partneriaeth prosiect nos sydd yn partneriaeth rhwng yr ANEAI yn Gogledd Cymru, so a Pen Llŷn, Bryniau Clwyd a Ynys Môn.
Ond hefyd dwi'n gweithio efo y Parc Cenedlaethol Eryri hefyd, so dwi yn cael hostio gan Parc Eryri, so dyna pan dwi'n gwisgo uniform nhw. Ond mae yna lot o similarities dros y Gogledd Cymru pan mae'n dod i Awr Dywyll. So da ni wedi bod yn gwneud lot o gwaith i helpu pobl lleihau llygau'r gola a gwybod mwy amdan sut mae hynny'n cael effaith ar iechyd a lles ac ar byd naturiol. Ond un peth da ni'n trio wneud mwy ar yn cymunedau ydy edrych at y straeon, y cyter a'r y ser, achos mae yna enwau yn Gymraeg am y ser, a mae yna enwau am y cyter a straeon, sef ni wedi golli, achos o llygau'r gola, mae pawb ddim yn fynd allan ac gyda nos ddim mwy. So da ni'n trio casglu straeon lleol, so pan dwi'n o gwmpas Penllyn, dwi'n siarad i pobl lleol, a maen nhw'n dweud straeon eu hun amdan gweld ser neu yr mit a chwedlau, maen nhw'n gwybod pan oedd nhw ifanc. A mae lot o'r Penllyn i wneud efo'r amaeth ac y tir a edrych ar ôl y tir, a hefyd mae yna lot i wneud efo'r môr hefyd, achos bod pobl yn defnyddio y ser a'r cyter i fynd o gwmpas y byd o Penllyn a Ynys Môn gwylio gwmpas y môr ar gyfer y ser, a roeddwn i'n defnyddio'r y ser i gwylio tan 1975, achos roedd ddim GPS tan hynny. Mae pawb yn gwybod sut defnyddio Google Maps rwan, ond da ni wedi golli sut i defnyddio y ser. Dwi wedi bod yn siarad efo'r amgueddfa maritime yn Penllyn a yn Porthmadog i trio ffeindio pobl sydd yn dal efo'r gwybodaeth yna a casu fo a cadw o'n saff. Ond da ni wedi bod yn gweithio ar Penllyn achos mae dim ond 98% pobl yn Prydain rwan yn byw o dan awyr sydd efo llygad dolau rili cryf. So da ni'n lwcus iawn yn Penllyn i bod un o'r llefydd mwy dywyll sydd ar ôl yn Prydain. So dwi ddim yn gwybod os ti wedi clywed, ond roedd Ynys Enlli ennill gwobr bod noffa Awr Dywyll yn mis Chwefror. Maen nhw yr unig un yn Ewrop i gyd, a fydd nhw yr unig un yn Ewrop achos o llygad golau mor cryf dros Ewrop i gyd. So da ni'n rili falch o Ynys Enlli. Ond da ni'n trio adeiladu ar y gwaith yna yn gweithio dros y cymunedau i newid golau, wneud nhw mwy gyfeillgar i Awr Dywyll, a helpu pobl deall mwy amdan be maen nhw'n gallu wneud yn cymunedau nhw, ar y fferm, mewn campsite o bethau fel yna i edrych ar ôl yr Awr Dywyll, i gadw iechyd a lles nhw'n saff, i edrych ar ôl bwyd gwyllt, a hefyd edrych ar ôl y dywyllwch, achos yn mor lygus i gael dywyllwch ar Penllyn. Mae'r holl lle i fi fynd i gweld ser ydy fyny 8 mynydd mawr, a jyst sbio drosodd y môr a dyna Penllyn. Does yna ddim lle arall fel yna yn Cymru, dwi ddim yn meddwl. So mae'n rili bwysig i fi i gweithio dros y partneriaeth i gyd i wneud dynodiad Awr Dywyll i Penllyn ei hun hefyd. So da ni wedi bod yn gweithio efo'r aneuau Ynys Môn a Bryniau Clwyd i cael dynodiadau Awr Dywyll am Ynys Môn, Bryniau Clwyd a Penllyn, achos mae llygad gola dydy o ddim yn aros sydd fewn y boundaries, so da ni wedi siarad amdano gael llinell ar y map efo boundaries yr aneuau ac yr Parc Cenedlaethol. Ond dydy llygad gola a llygad arall, dydyn nhw ddim yn gwrando i boundaries neu maps. Mae llygad gola pan mae'n mynd i fyny at yr awyr, ti'n gallu gweld o mwy bell na 90 milltir i ffwrdd. So dwi'n gwneud be dwi'n gallu wneud, ond dyn ni angen gweithio efo'r Cymru i gyd i wneud siŵr bod pawb yn gwybod mwy amdan llygad gola a lleihau, so da ni'n edrych ar ôl yr Awr Dywyll Penllyn. Ond dyna beth ni'n gwneud yn Penllyn. Diolch yn fawr, da ni cynllun, ac yn weithgaredd difyr iawn, roedd dweud mae'n lot o sylw wedi bod yn yma, a mae'r cyhoedd, os nhw'n ymateb yn bositif dros ben i'r ymdrechion sy'n cael ei wneud. Ond efallai bod o'n enghraifft sut dyn ni wedi datblygu dros y blynyddoedd, mewn ffordd dyn ni ddim wedi bod mor ymwybodol o'r effaith andwyol o'r rhai o'r datblygiadau dyn ni'n gael. A felly, fel ydoedd un o'r John Muir ynglyn â'r holl symudiad am dynodiadau a parciau ydy not blind opposition to progress, just opposition to blind progress.
A dwi'n meddwl dyna ydyn ni wedi gwneud mewn lot o llefydd, pan oedden nhw'n sôn am y dynodiad nôl yn yr 1940au, yr teimlad oedd bod gallu cydnabod tirwedd a bod sut mae rheoli'r tir yna, math o ddatblygiadau wedi bod yn gyson am byth bythoedd gyda'r dynodiad. Dwi'n gwybod ni wedi gweld newid enfawr o'r pwysau datblygu bob math ffyrdd, tai ac yn y blaen, yn ogystal wedyn a newid mewn sut mae tir yn cael ei drin a sut mae ffermwyr gerdd yn cael ei annog i drin y tir, sydd wedi creu newidiadau andwyol dros y blynyddoedd. A fel ydym ni gwybod gen Keith ac Emma, hefo'r effaith newid hinsawdd yn dod ymlaen, bydd yna newidiadau lle does e ddim gallu gyda ni llawer erbyn hyn i dylanwadu ar beth bod nhw'n gael ar y tirweddau dyn ni'n gwerthfawrogi fel cenedl. So, os gael droi sydyn, jyst ynglyn âr, os dyn ni'n edrych ymlaen rwan, be ydych chi'n weld fel potensial ar gyfer dynodiadau fel dull o ymateb i rei o'r heriau yma, a pa heriau mae'r dynodiadau tîmau hun yn wynebu trio gweithredu mewn ffordd positif. Dyn ni'n clywed gan Glewyn am yr adolygiad ac i wneud yn Nghymru 2016. Mae yna adolygiad wedi cael ei wneud yn Lloegr 2019 a mae yna dawl yn aros am ymateb Llywodraeth San Steffan i'r argymhellion yn yr adroddiad yna. So mae yna elfen o marn ni o mae trio gweithredu ar hynny o ran adnoddau a pwerau chydig bach yn ystyried potensial sydd yna o fewn y tîm i gydlynu partneriaethau yn lleol. Dwi'n meddwl bod un tîm neu un gwledydd yn dyn bach i oedd yn medru gwireddu ar yr heriau yma ar ben hynny. So mae gyd yn golygu dod â partneriaeth at ei gilydd i weithredu ar draws y tirwedd. Ond sy'n rhywbeth yn meddwl ochr chi, beth ydych chi'n gweld fel y prif her yn eich maes chi, ydych chi'n meddwl ydych chi'n meddwl dros y 5-10 blynedd. Dwi'n meddwl bod ti wedi sôn am hynny, mae'r broblem dipyn mwy na'r adnodau sydd gen ni. Felly mae'n gorau bod am cydweithio efo bobl sy'n allan i'r tirweddau i hynny ar ran yr awdurdodau sy'n ceisio rheoli nhw. Felly, y sector amaeth yn un amlwg gan bod nhw yn rheoli gymaint o'r tirwedd. Felly, mae'r rhaid i ni dangos y ffordd ar sut i cydweithio hefo'r sector. Mae'r parciau wedi bod yn eitha darn yma i dderi yn enwedig am gweithio hefo amaethwyr hyd at yma, ond mae angen lot mwy ohono fo. A ella mae'r awdurdodau tirweddau Cymru yn lle amlwg i ceisio negodi rhwng y rheolwyr tir a ella'r sector prifet a bod nhw yn rhyw fath o facilitator o sut i chi. So mae hwnna rhywbeth yn ei edrych i fyny. Diolch. O debyg, o'n i'n mynd i awgrymu, mae'n gofio bod tirweddau dynodedig yn cwmpasu 25% o dir Cymru a canran o morwedd hefyd. Felly mae yna rôl, a dyna fath yma swyddogion tirweddau Cymru'n dod i fewn. Mae yna rôl i gydweithio a dylanwadu yn genedlaethol yng Nghymru gyda trafodaethau strategol sydd o bosib yn helpu lliniaru rhyw gymaint ar effeithiau yn lleol a defnyddio'r arbenigwyr sgyn yr dynodiadau. A dyma o'r ail bwynt un o'r cryfderau dynodiadau tirwedd ydy y rhwydweithiau sgyn y dynodiadau yn y cymunedau efo tirfeddianwyr efo amaethwyr. Ac mae rheina yn bod yn allweddol o safbwynt sicrhau bod unrhyw newid genedlaethol yn gallu adlewyrchu ymhenion ar y ddaear ac hefyd gallu gliro i gymunedau ac tirfeddianwyr yn syml
rhai o'r heriau a rhai o'r datrysiadau sydd yn bosib yn lleol yn ogystal ar y cenedlaethol. So mae'n gweithio ar lefel lleol a cenedlaethol. A dwi'n meddwl hwnna di yr her wneud yr mudiad yn berthnasol yn sgil tafleithau bydd yn eitha anodd dros y 50 mlynedd nesaf. Ie, yn sicr mae hwnna rhywbeth dwi wedi glywed dwi'n cael y braint am mynd i ymweld â ambell i ardal fel rhan o'n swyddi a mae dipyn os o'n am amaeth dyma dipyn o waith ffeindio ffordd drwy'r holl newidiadau sydd yn ymlaen rwan y syniadau a'r datblygu cynlluniau newydd a ffyrdd newydd o gefnogi amaethyddiaeth. Mae'r ffaith bod yna gynghorwyr ar gael yn lleol yn help i fod o hynny at ei gilydd a hefyd mae'r tîmau hefyd mae'r fframwyr yn ystod nifer o amaethwyr at ei gilydd o fewn ardal ar y cyfle yn drafod o'r gilydd a hefyd datblygu ffordd newydd o trio ymateb o trio derna mewn ffordd sydd ddim mor ddibynnol ar danwydd a'r just y pethau sydd yn codi'n pris rwan. So mae'n gallu cael cynghorwyr lleol, mae rhywun yn nabod ac yn gallu cael rhyw fath o ffyr yn y cyngor mae rhywun yn gael yn help fawr a mae'r tîmau lleol yn medru gwneud hynny yn sicr dros mwyn o'n dydyn. Gwedyn, dwi'n ti'n gweld fel yr her dros y blynyddoedd i ddod. Sicr wedi gweld, mae yna gynnydd wedi bod ar y pwysau sydd fel yn dedig o rei manna dros y gyfnod y swydd oedd yn gweithio yn y swydd yma. Mae twristiaeth mewn dipyn o gynnydd wedi bod mewn twristiaeth yn y gweld hynna. Yn sylweddol yn dwytha yma. A mae hynny wedi rhoi pwysau yn tirlun wedi bod ar y cymdeithasau. A mae yna wedi bod yn ceisio i barn dwi'n meddwl wedi gwneud tai yn y blaen sy'n yna. Mae hynna yn gweld sy'n dod yn llun a mae dal yn ei llun. Mae da ni'n dod yn sôn amdano yn bwyso hefyd yn llun a'r yddiad yr arfordir yn dod sydd yn digwydd yn eitha cystal yn gwybodeth yn ymwneud o'r tirlen yn cael ei golli yn gair yn un seilla sy'n cael ei herbyn yna ffyrlun yn pell o byddian yma cynefyn yn yr ddyn blynyddoedd yn de. Wedyn mae yna mawr fel yn eglwys. A wedyn, mae cyfeithydd annol, mae cydweithio yn sôn am y mor bwysig, cydweithio efo asiantaethau, gyda'r gynnydd gyda'r naturiol, cydweithio efo ffynidau o'r blaen i drio gweithio i baratoi efo'r beth yma, i geisio lliniaru, a i geisio dygymod efo nhw. Mae'r pwynt yn dod ynglyn â'r pwysau dau ar y bethau yn ei ddifyr. Mae'n un ffordd wedi gyhuno dynodiad mewn un ffordd o wneud yr sefyllfa yn waith. Bod o'n creu arnal o bobl eisiau symud i fewn ni o ran yna i ymddeol neu brynu ail o dydd yn y blaen. Ond hefyd mae'n gallu bod yn ddill drwy'r polisiau lleol ac yn y blaen i drio ymateb o beth sydd yn hynny'n rhywbeth. Mae rhaid i'r tîmau gael y gallu i weithio drwy hynny'n ofalus. Ie. Dyma, da ni'n dwi'n meddylniaeth yma cyngor yn ehangach yn gwneud o'r geisio gwneud ar ei strategol mewn gwneud efo'r sefyllfa dau. Sydd yn esiampl i rannau eraill o Gymru, sydd draw i Gymru hefyd. Dyma yn problema o ystod y tai ac yn lle. Ie, Dan eich rhywbeth beth ti'n weld dros blynyddoedd? Jyst bod y newidiadau challenges rydych ni'n gwynebu, da ni dim ond yn bach, a mae lot o responsibility am ni, a mae pethau'n symud a newid yn really gyflym. So, fydd o'n challenge i ni gael digon o staff a digon o funding i wneud y newidiadau da ni angen ni, a wneud y gwaith. Achos os da ni ddim yn wneud y gwaith, mae neb arall yn mynd i wneud o, a da ni angen cael mwy o cefnogaeth gan Llywodraeth Cymru a cael mwy o staff a funding fewn sydd ni'n gallu gwneud y gwaith ar y ground a helpu pobl mwynhau yr llefydd naturiol i gael mwy o yn
siroedd yn newid, da ni'n golli dipyn o'r identity ni. So, da ni jyst trio helpu pobl gweld ystafluniau rhwng identity Cymru, identity Cymru pobl Cymraeg a chymunedau nhw, a dangos iddyn nhw sut i edrych ar ôl nhw ac ar bethau'n saff, ond dwi'n meddwl jyst sut mor gyflym mae bethau yn newid efo newid hinsawdd o bethau fel yna, bydd hynny'n siarad mawr yn ei cadw fyny efo. So jyst yn ychwanegu pan bod adnabod a ymlygu ar hynnydd arbennig yn mor bwysig oherwydd bod yna gymaint o newid drwy unau twristiaeth neu newid hinsawdd. Mae'n holl bwysig bod ni'n adnabod beth sy'n neud y tirwedd yma'n bwysig a bod ni'n amlygu nhw ac yn dweud bod ni'n angen edrych ar ôl y ffaith bod nhw'n ardaloedd isel neu bod nhw'n ardaloedd lle mae'r Gymraeg yn gryf a mae eisiau edrych ar ôl y pethau yma. So ie, mae'r rhywbeth arbennig dwi'n meddwl yn mynd yn fwy pwysig i'r ardaloedd yma. Wel, mae'n gyfle, pan ydych chi wedi gwrando ar y panel neu y tri yna chi, os ydych chi eisiau gofyn unrhyw beth i'n croeso. Well, expressing that passion just need to make group. So what that they want to pursue that there, so that it's not that i non tema mogli analizzare il consiglio of the ardaloedd sy'n y Gymraeg wrth i mae'n ffeithio'r Gymraeg i ardaloedd sy'n fel yn ogystal o harddwch yn sy'n ei ffeithio'r le, dwi'n gwybod i neithio ar gwir am o ardal o'r ardd. Achos os ydym ffyn o hawl sy'n ymwneud ar maes gwbl o'r gweld i'r iaith. Os ydym cael y statws yn cael yna, os ydym yn gwrdd. Os ydym well o ychwanegol ar ardal material hyd Cymraeg yn Gymraeg neu weithio nhw'n partneriaeth y llawer yn ffawr. Diolch yn fawr, mae hwnna'n gwestiwn difyr a da. Mae'r berthynas rhwng harddwch naturiol a be mae hynny'n yn ei olygu o ran yn ehangach na natur, yn ehangach na'r olygfa, a mae o'n cynnwys cymdeithas diwylliant yn y blaen. Falle, Keith, ti'n dysgu troi at y ti, fel ar ran y corff sydd yn dynodi, i ba raddau mae'r elfen, so ni'n cychwyn efo i ba raddau mae'r elfen rwan yn ystyried yr ochr diwylliant fel rhan o'r dynodiad a cyfrifoldebau'r dynodiad. Falle bod yna rhywbeth o fewn y cynllun deholi. Ond hefyd, mae'r pwynt yn difyr ynglyn â be nesaf, a dylen hynny cael ei amlygu fel rhan o'r dynodiad. Dwi'n meddwl, mae sawl agwedd i atab i hwnna, os mae'r mewn prawf deddfwriaeth sydd yn gosod fframwaith y gyfer dynodi. Mae hwnna yn cwmpasu materion diwylliannol. Mae hynna'n egluro, mae nodi nodweddion arbennig ardaloedd yn gallu cynnwys diwylliant. Ac yn amlwg mae yna trwyddau statudol a gwerth cyhoeddus i anos sut mae'n integreiddio iaith Gymraeg o gweithgareddol. Ond yn sicr fel rhan o edrych ar unrhyw barchnithol ychwanegol, mi fydd dystiolaeth o gwmpas diwylliant iaith yna sy'n rhan o dystiolaeth yn benfyniad sydd gyda'r awdurdod parc newydd helpu hyrwyddo yn y gwirionedd hynny. Ond beth sydd ddim yn hefyd ydy ffordd mae parc Eryri a Baned y Rheiniog yn gwella wedi penderfynu defnyddio yr iaith Gymraeg i egluro cwnedu nhw. Ac mae difyr hefyd yn Baned y Rheiniog lle mae yna dwy weithredau newydd. Mae'r rhan newydd wedi allan i Gymru. Wedi gweld
pa mor bwysig ydi ail ddarganfod hynafniaeth Bannau Brycheiniog. A defnyddio hwnna wedyn mewn ffordd o ymberthasu gyda'r gymuned, ond hefyd sut mae'n cael ei ddefnyddio i gliro ble i'r Bannau Brycheiniog. Ac yn amlwg mae yna wrthwynebiad wedi bod yna, ond mae lleiafrif ydy'r wrthwynebiad yna. Dwi'n meddwl mae newidiadau sydd yn dweud ac yn cael ei weselu gan lleiafrif trigolyn yna. A'r ei fath gyda defnyddio y rhoddi. Ond hefyd, beth sydd hefyd yn ddifyr ydy, mae wedyn yn defnyddio agor y drws i gael trafodaethau gyda bobl yng Nghymru at y hwnt sydd ddim yn siarad Cymraeg, ond mae term Cymraeg yn cael ei defnyddio. Felly Bannau Brycheiniog y rhoddi, so ti'n normaleiddio wedyn defnydd o iaith Gymraeg, terma Cymraeg, yn trafodaethau swyddogol cyhoeddus. Just rhoi esiampl i just fel ymateb i'r cwestiwn, diolch am y cwestiwn, o rhywbeth dwi'n neud yn rhywbeth yn swyddi i trio fath o delio efo'r her sydd wedi chi o warchod yr iaith a'r gweithiant Gymraeg. Nes i sôn am y llyfr bach opsiynau sy'n cael ei llunio. Ac y syniad ydy bod rhywun fel busoddwr breifat enghraifft sydd melod yn byd i wneud efo Gymru ac ddim wys am y pethau dyn ni'n trafod. Ond bod ni'n gallu dangos yn rhwydd iawn, yn sydyn iawn iddyn nhw, tasau nhw'n busoddi mewn ffordd A, fydden nhw'n gwneud nywed i'r iaith Gymraeg yr enghraifft. Tasau nhw'n busoddi mewn ffordd B, fydden nhw ddim. A wedyn, mae jyst eisiau fatha trio dylanwadu mewn ffordd syml ar y penderfyniadau maen nhw'n wneud a sut maen nhw'n busoddi yma i geisio agor natur a gwledydd o hynsaf. Os gael jyst ychwanegu o ran ni yn lleol yn Llyn, da ni bod nabod yr eith Gymraeg a diwylliant fel un o'r hynwydda'r ardal. Mae hwnna wedi cael sylw yn y cynllunioli fel John yn cyfeirio. Mae yna bolysia ac amcanion o ran yr eith Gymraeg ac yn ei brosiectau di adnabod, a mae hynny'n caniatáu ni roi adnoddau sy'n gall wneud pethau i geisio gynnal cadw'r iaith a enw a llefydd ac yn y blaen. Da ni wedi gwneud gwaith yn ffogwyl ar y math yna beth. Mae'n bwysig bod o'n cael sylw dyladwydd yn y cynlluniau rheoli yn dydy. Yn bwysig iawn i waith y pwyllgorau a'r dadneuaethau yna sy'n cynnal a cadw'r ardaloedd. Ie, un o'r pethau, mae geiriau yn defnyddio, ond yn sôn am dirwedd, yn rhan ymwodol o beth sydd yn neud a dafod yn arbennig. A mae rhywbeth dyn ni fel Cymru, mae'r berthynas rhwng cymdeithas a tirwedd a defnydd ohono yn un sydd yn rhan ymwodol o sut ydyn ni fel Cymru. Ond dio ddim yn hollol unigryw i Gymru. Dwi'n siarad o ysgolion yn Cerni, maen nhw'n teimlo, wel, mae'n gymdeithas reit gryf yn fanno, sy'n hyddo o ddeud Lloegr am yr 34 annau yn Lloegr, a mae'n dweud am y 33 yn Lloegr, a mae'n un yn Cerni. A felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n dod allan hefyd mewn gwahanol llefydd, a mae'r eirfa, mae iaith gwrs yn fwy na hynny, mae beth ni'n ddefnyddio yn dangos y berthynas hanesyddol sydd os dwi'n colli'r iaith, dwi'n colli'r cysylltiad, ond mae be ydy'r hanes y tirwedd. Mae Parc Eryri bod yn gwneud dipyn mwy na enwau lle Cymraeg, ac wrth gwrs mae'n her hefyd wrth i datblygiadau newid enwau tai neu rhywbeth fel hyn. Mae lot o hynny yn colli'r berthynas. Da ni'n sôn fel sector amgylcheddol am bethau fatha ecosystem services a dwi'n gyd yn swnio bod yn glefar iawn. Ond da ni wedi bod yn un o'r CS yn ei cael chwarae, wel mae hwnna'n ecosystem service oedd rhywun yn gyrnabod 200 mlynedd yn ôl. So mae'r iaith yn ei ddefnyddio yn holl bwysig. Felly mae o'n yn rhan hanfodol o dynodiad i waith.
Diolch yn fawr. Wel, mae'r llun wedi bod yn weirio'i fereichiau sy'n ei stydiad, ond dwi'n gwybod yn ni'n gorfod clirio'r babell, felly gael jyst, wel, diolch i'r tri yn chi am ddod i wrando ar yn panel ni, a diolch hefyd i Emma Pete Blerin a Dani am gyfrannu, cyfieithu ac i llun ar dyn sain sydd wedi diflannu. Diolch yn fawr. Nes i'n dod o'r disgwrs o'r asagwr i gynulleidfa yn y ddau. Ti'n dweud yn gwell. Diolch yn fawr.